Hello friends, kwtal job ni notification no tei Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng tini kaisa kwtal job ni notification nailainai. Notification o korka Office of the Cluster Level Federation, Maharani Mohila Cluster Level Bohumukhi Somabaya Samiti Limited, Matabari RD Block, Udaipur Gumoti Tripura ni bisingtwi no notification o korka. O post wngkha contract basis no twlangjaknai. O job ni bagwi posting tongnai Maharani Mohila Cluster Level Bohumukhi Somabaya Samiti Limited, Maharani Udaipur Gumoti Tripura o address o no posting tongnai. Hinkhe name of the post hinkhe aro duita post no twlangjaknai, accountant tei MIS assistant duita post no twlangjaknai. Accountant post ni bagwi male female jotono apply khai manai. Number of post hinkhe ekta tongnai, hinkhe per month salary 7000 rwjaknai. Qualification hinkhe any graduate khaijak tongkhe norok post ni bagwi no application khai mano. Experience kwrwi phano o post ni bagwi application khai mano. Tei posting ni address rijak tongo. MIS assistant post ni bagwi number of vacancies tongnai ekta, per month salary hinkhe 5000 rijaknai, qualification hinkhe higher secondary pass khaijak nangnai, experience hinkhe computer ni basic knowledge tongna nangnai. Hinkhe o post wngkha purely 1 year contractual basis no twlangjaknai. Hinkhe norok jara o post ni bagwi application khainai, basic computer ni knowledge tongna nangnai hinwi sajak. Hinkhe application start wngnai 30 September 2023 tarik ni simi 10 October 2023 tarik jora tei norok application khai manai. Application submission ni time wngkha 11 ta AM ni simi 4 ta PM. Office ni working days time o thangwi norok application submit ma khainai. Application submit rwna bagwi oro address rijak tongo, Maharani Mohila Cluster Level, Bohumukhi Somabaya Samiti Limited Office, near Maharani Petrol Pump, o address no thangwi norok application submit ma khainai. Selection process hinkhe oro written exam tei interview ni bisingtwi no selection khaijaknai. Age limit hinkhe 20 ni simi 45 years. Hinkhe o notification thani norokni dao tongkhe oro contact number rijak tongo. O contact number o norok call khainai application ni details no kaham khe swngwi nai mano. Hinkhe friends, norok nugwi mankha na Maharani Mohila Cluster Level Bohumukhi Somabaya Samiti Limited ni bisingtwi kwtal job ni notification. Omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.